tuan-tuan sudah di atas. Untuk akhir. Yuk, ini siap. Penilaian mulai. Gak denger saya. Bodoh amat, gak denger. Ini kan lu ngomong ke penonton lu. Gak kenal lagi. Panas ya, panas. Tenang-tenang dia karo wong ini dikupukan ini iki. Senengane wong ini iki lho. Bela pelanggaran tujuan. Lagi orang di bawah bu. Lagi ke bos. Lucu yang nonton. Parah lu mah. Diem. Iya, kalau kayak gitu enggak dilihat nanti sama dirinya. Aja. Oh, bahasa baju ini. Oh, kamu. Malah on bed. Gitu nih on bed. Biar kecil perutnya. Nggak dengar saya. Nggak dengar saya pokoknya. Banding mulai.